حابين نرحب فيكم بضيوفنا الكرام. طبعا اليوم نحن كتير مبسوطين وسعيدين بوجودكم معنا. Roj baş, صباح الخير، Birêx Sefro, Parî Lwîs, mêvanên hêja û delal, zarokên xweşik û bedew, dê û bavên rêzdar, sazî û rêxistinên xweşewîst hûn tev de bi xêr û xweşî hatine îro vê roja cîhanî ya kesên xwedî astengdarî an xwedî pêdawîstiyên taybet ser çavar hatin. مرة ثانية أهلا وسهلا بضيوفنا بأطفالنا بكل حدا اليوم جانا وهن ضيوفنا. تمام؟ ضيوفنا الأعزاء أهلا وسهلا بكم. بكل فخر واعتزاز نرحب اليوم بالأبطال الإرادة، بصانعي الأمل، بأصحاب الهمم العالية الذين أثبتوا إن الإعاقة ليست عائقا بل دافعا للتميز والإبداع. اليوم لا نحتفل فقط بيوم عالمي بل نحتفل بالإنسانية، بإنسانية لا تقهر وبعزيمة لا تهزم وبقصص نجاح تلهم العالم. في هذا اليوم نسلط الضوء على فئة عظيمة من مجتمعنا، فئة لم تكن الإعاقة يوما حاجزا أمام طموحها بل كانت دافعا للتميز. Îro bi serbilindiyeke û kêfxweşiyeke mezin em pêşwaziya van afirînerên hêviyê dikin. Van kesên ku xwedî armancên bilind in, tekez kirine ku seqetî qet ne asteng e. Lê belê dikare bibe hêzek ji bo serkeftin û afirîneriyê. Îro em tenê rojeke navnetewî pîroz nakin. Lê belê em mirovahiyeke bê westan û biryardariyeke bê dawî û çîrokên serkeftinê pîroz dikin. Bi hatina kulîlkê me, bi hatina bi girmahiya dilê kulîlkê ku îro li vê roja cîhanî de rastî ne tenê em ê rokê bikin roja cîhanî ji bo kesê me ya astengdar, her roj ji bo me jiyan e, her roj ji bo me berxwedan e, her roj me em ê jiyanekî xweş biafirînin. Rastî îro em pevdûre vê coşa germahiya dilê zaroka mezina dayika bava de em gelekî kêfxweşên ku îro em pevdûre vê şahiya xwe em ê li darxin. Rastî ku em dibin kesê me herî li ser dilê me giran in. Kesê ku em rojane pevdûre kar û xebat dikin. Kêlî kêlî re em pevdûre jiyana xwe diyar dikin. Rastiyeke ku her kesî îro ku dibîne kesên ku ew xwe jiyana xwe diafirîne ku her kes dibêjin kesên ku destî wî tineyî, nigî wî tineyî ya çavî tineyî nikare jiyanê bike. Rastî ew mefhûmekî şaş ji nav civaka me de. Îro berhemê wê bi hatina me vir kar û xebatê ku em dikin, isbata ku em dibêjin tevahî civakê re ji tevahî dinyayê. Tu jî jiyan diki, ez jî jiyan dikim. Heqê te bi jiyanê bi her tiştî heye, heqê min jî bi jiyanê bi her tiştî heye ku ez jiyana xwe berdewam bikim. باسم هيئة الشؤون الاجتماعية نرحب بجميع الضيوف بجميع أهالي لحضور يوم العالمي للاحتفال بذوي الإعاقة، يوم الذي سيكون فيه منبع الحرية، يوم سيكون فيه منبع التعليم، منبع التغيير في كافة الذهنيات بضمن المجتمع، كي يقولون الفئة التي لا وجود لها اليوم بوجودنا بنضالنا بعملنا نثبت نحن موجودين بضمن المجتمع. الحضور الكريم، كل عام وأنتم بخير، ونبارك لكم هذا اليوم العالمي لذوي الهمم. نقف اليوم أمام هذه الفئة الغالية على قلوبنا جميعا، الذي طالما كنا نستمد منها القوة والعزيمة التي كانت دائما تقف في وجه التحديات، في وجه الصعوبات، التي كانت دائما تبهرنا بما تقدم وما تنجز وما تعطي. إن الإدارة الذاتية دائما تسعى وملزمة، ونسعى دائما إلى تقديم كل الإمكانيات وكل الدعم لهذه الفئة ذوي الهمم العالية. لا نقول ذوي الإعاقة، بل هم ذوي الهمم. لا لا. مع تمرنا لي زلنوت نوك مية. لا انت مو معنا. موناليزا. حلوة ليش عم تبكي؟ نلعب معاه. من الأصعب القصائد في العالم صوت صفير البلبل وهيج قلبي السمل، الماء والزهر معا مع زهر لحظ المقل، وأنت يا سيدني سيدي ومولدي فكم تيمني. أحد الأيام كانت تعيش عنزة وسبعة من أولادها الصغار في بيت الغابة، فقالت العنزة أنا ذاهبة يا أولادي لأحضر بعض الطعام لكم، وطلبت منهم أن لا يفتحوا الباب إلا لها عندما تعود. مرحبا آلاء. أهلا. مرحبا رنا. أهلا. مرحبا أحمد. أحمد. برافو. مرحبا أنجيلا. العلم نظرة لليأس وللملل نحقق آمالنا بجد وبالعمل. Rastî îro di bûneya Roja Cîhanî ji bo kesên astengdar de em wek Desteya Karûbarên Civakî û me dixwest şahiyekê bi hemû kesên astengdar û zaroka û mezina de û malbatê wan îro şahiyê li Hedîqa Azadî li dar xinin. Rastî vê carê me guhertinek kir. Çi kesên ku kar û xebatên astengdar dikin di bin siya heya şûn de me vê çalakî pevdûr kir hevbeş em Desteya Karûbarên Civakî û 14 cîhetên Hene ku kar û xebat dikirin, me vê carê nemûdecekî bi hemû munezemat û cemiyatên hene pevdûre kar û xebat bê kirin de ji bo vê şahiyê. Rastî ev şahiya ku em dixwazin balê bikişîn ser bêtir de rola kesên astengdar nav civakê de çawa karin destekbûnê bidêne di riya cîhanî de çawa tevahî dinyayê ji sala 1992 de bû roja cîhanî de ji bo kesên Astengdar de em jî wek Desteya Kar û Barê Civakî her sal em çalakî û şahiya li tê darxistin de. Ema îsal me hêj xwest bêtir balê bikişî ser kar û xebatên kesên astengdar ku berhemê bi destê xwe kirine. Maretek jî tê darxistin de dîro de. Rastî em di vê kom salê de teybet ku em dibêjin ew kesên ku li ser wan de hinek qerarata tên meşandin, hinek kesên ku qet ti carî Ji bo rola wan nav civakê de îro ro berhemê wan û komxebatê ku tê kirin tê isbatkirin kesên astengdar ew jî ji vê civakê çawa her kes heqî wî heye di vê civakê de jiyanekî xweş bê jiyankirin ew kesê me ne ku kesê ku em her tim ê kar û xebat bikin her tim em ê nav xebatê te bi ji bo wan de ji bo malbatê wan ji bo pêşketina wan de bi hemû rengê hey him madiyen û manewiyen ji bo van kesan a hêviya me heye ji bo her kesê ku me temaşe dike her kesî ku dema Bên destekê bidin van kesana, destekê bidin malbata wan ji bo pêşeroja wan de ji bo çawa em bên her kes heqê wî heye ku jiyana xwe bike ew kesên astengdar navê civakê de civakekî ku liyaqî bi civakekî ku ew kesên astengdar ê cem wan berhemê hene kesên zane ne kesên feylesûf in kesên ku zi civakê jî ew jî bi rê dibin ji ber wê de em bi vê şahiya xwe bi kêf û xweşiyê em ê derbas bikin. Çar parçê Kurdistanê bê bakin we Hêzên xwe herekê werin defa Hevre re bi bakin ji bo mafê xwe Bakin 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 Zarokên xweşik Xebitên alîm hatin we mê bêjin we Çar parçê Kurdistanê bê bakin we Xortêza xwe bi hokê werin defa Hevre re bi bakin ji bo mafê xwe Bakin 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 bakin. Mert ez têm şahiyê we, ez ji we re şahiyekê derdixim. Ji bo çi? Ez hiştim ji hevala. أن نقوم ندعو من قبل مؤسسة وأنتم تشاهدون من خلف الشاشة عبر التطبيقات المرئية، وكنت أتمنى.